Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт сыл бастыҥ дириэктэрэ диэн ааттаах сонун күрэх кыайыылааҕын быһаардылар. Тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт Вячеслав Санников сырытта. Мэҥэ Хаҥаластааҕы үөрэҕирии эйгэтигэр сонун бырайыак. Улуус оскуолаларын салайааччыларын икки ардыгар Сыл дириэктэрэ диэн куонкурус түмүктүүр түһүмэҕэ улуус киинигэр Аллараа Бэстээхтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа ыытылынна. Дьэ бу бүгүн биэс коллегалар кэлэммит илин-кэлин түсүө сылдьабыт. Отон туох баар кыахпынан тугу тугу бу 10 сыл устата туох опытын мунньуммуппунан бэйэм коллегаларбар туһалаах буоллун диэн бу сайыҥҥы стационарный лааҕыры хайдах тэрийиигэ бэйэм санааларбын үллэһинним. Бастакытын тэриллибит күрэххэ барыта түөрт түһүмэҕинэн салайааччылар бары сатабылларын, көрүүлэрин, ыытар үлэлэрин хайысхаларын толору көрдөрдүлэр. Ол курдук бэйэ проегын көмүскээһин, үөрэх дьылыгар бэлэмнэрин көрүү, педагогическай сэбиэти тэрийии курдук, онтон да атын тургутуулары аастылар. Хас биирдии директор оттон бэйэтин кыаҕынан кытынна диэхэнигин. Манна оттон улахан бэлэмнэнээһин суох. Хас биирдии директор холобура билиҥҥи буола турар сокуоннары, уларыйыылары үөрэх систематыгар баар барытын билиэхтээх. Куонкурус улууска быйыл үөрэхтээһин 104 сылыгар ананна. Бу сиэринэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга финалга тахсыбыт биэс бастыҥ дириэктэрдэри чиэстээтилэр. Манна кыайыылаах үрдүк аатын Хаптаҕай орто оскуолатын дириэктэрэ Валерий Никифоров сүктэ. Биһи санаабытынан конкурс сыалын-соругун ситтэ. Бары этаптара үчүгэйдик бардылар. Онон директордар көхтөөхтүк кытыннылар. Онон эһиилги дьылга российскай конкурскаттан биһи улуустан эмиэ кытталлара буолуо диэн эрэллээхпит. Тэрээһин өссө биир соругунан салайааччылары дойду таһымнаах куонкуруска бэлэмнээһин буолар. Онон сотору кэминэн бастыҥнар киэҥ түһүлгэҕэ улуус чиэһин көмүскүү барыахтара. Вячеслав Санников, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.